Čo to vyjedáš, jak sa tváriš? Cože? Kapusta. Plata? Kapusta povedala, nie? Nie, neviem. Kapusta? Kapusta? Kapustu ti donesiem? Áno? Dobre. Počkaj, Siri. Mal si pravdu. No vidíš, ja rozumiem, Siri. Vidíš, detko, rozumiem, čo chceš. Kapusta. Ľúbiš kapustu, Siri? Kapusta je dobrá. Mňam, mňam. Kapusta. No? Kapusta. No? Mama donesie kapustu. Kapusta. Budem mňam, mňam. No? A detko ľúbi kapustu. Tu máš kapustičku, Siri. Kapusta. No, vidíš, a detko ľúbi. No? Mňam. Kapusta. Lebo ja som myslela, že hovorí, že plata, alebo pota. Pota je šerbel a plata je oný. Tento tablet. Viem. Ale jak jej chutí kapustička. No? Kapusta je dobrá. Jak sa žgá. Siri, a detko ľúbi kapustu, no? Budete papať kapustu v lete. No, dáš aj detkovi kapustu. Ďakujem. No, Zlatečka. No, detko ľúbi. Nie. Detko nedočiahne tak ďaleko. Nedočiahne, no. Ale ľúbi kapustu aj detko, no? Dáme Tak si... požuj, tak. Keď budeš v lete, dáme si kapustu. No?